warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Aqulu da'iyan wa mutabarri'an ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa. Nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para masyayikh, para alim, para ulama. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratal Habib, Habib Haidar Al-Habsyi yang dari Surabaya, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi, bân sanget abdhina cintai. Ta' kalèp ajunan sè molja Hadratal Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Sirajuddin Zaini, jhughân abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Bustami, jhughân sanget abdhina ta'ati. Ajunan sè molja Kiai Haji Syaifullah Sarqawi, jhughân abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Zubair Sarqawi, jhughân abdhina ta'ati. Ajunan sè molja Kiai Haji Mutamam As'ad. Ajunan sè molja Kiai Haji Salim. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, para ulama sè rabu nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon, tapè dâ' sadhâjâ ta' ngorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Akhinal Mahbub Kiai Ahmadi, ajunan Kiai Tauhid, tor jhughân ajunan Kiai Husaini bân dâ' sadhâjâ para asatidz sè laèn. Para seppo binè' seppo, secara khusus pamangku dhisa setempat, beserta seluruh jajaran-jajaranèpon, takmir masjid, panitia penyelenggara, dan ibu-ibu muslimat yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn hadir è acara haul dâri Bhuju' Lembana yang sekaligus dirangkai kalabân acara Isra wal Mi'raj. Samoghâ'â rabu bân hadir dhân kaulâ ajunan sareng Allah kèngèng nilai ibadah bân dhâddhi lan-jhâlân dhân kaulâ ajunan kèngèng ridhonaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dhân kaulâ sareng ajunan tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi Agung, Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau abhâkta dhân kaulâ sareng ajunan dâri alam petteng, dâri pettengnga budhu èghibâ dâ' ka alam tèra', èngghi ka'dinto tèra'na èlmo. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir, tamaso' dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'ah dâri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin, ketika berbicara terkait masalah Isra, lebih-lebih malem mangkèn èghândhèng kalabân acara haul, maka hal ka'dinto ta' lepas dari pembahasan bagaimana Allah mengawali pembahasan dâri ciri-cirina orèng takwa, èngghi ka'dinto alladzina yu'minuna bil ghaib, orèng sè tako' dâ' Ghustè Allah pastè iman dâ' ka parkara sè ta' paddhâng katèngal bân parkara sè ta' maso' ka akal. Mon bhârâng maso' ka akal, nyamana na'-kana' sakola ca'èpon parcajâ. La iman itu parcajâ ka parkara sè ka akal ta' bisa kèng dâtengnga dâri aghâma. Torè, ghulâ bân sampèyan mon bahas Isra. Isra nèka parjhâlânanna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa sè jhârâ' jhâuna antara Mekka bân Palestina nèka ca'èpon ulama sekitar 1200 kilo. Sekitar tello kampelan, ghi. La 1.200 kilo nè, mon ta' parcajâ, okor dhibi' bi' sampèyan. Ghulâ ta' nyarèya lako. Sè pentèng la marè ngabâlâ, ghi. La 1.200 kilo itu ditempuh dengan perjalanan yang kalau bahasanya Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba nèka sakejjhâ'. Sampè' dalam kitab Burdah dhâbuwâghi sanèka, "Tsumma arudduhu minal 'arasy qabla an yabrudal farasy wa qad nala jami'al ma'arib." Rasul itu dari kota Mekah ke kota Palestina atau Masjidil Aqsa yang 1.200 kilo, nèka mon èokor perjalanan pesawat Arabia Airlines, nèka naik pesawat dari Mekah ke Palestina itu 2 jam pesawat. Mon noro' mobil, 2 arè samalem. Mon sepedaan èngkal, 4 bulân 10 arè. Mon ajhâlân soko sataon satengnga. Mon alangka' 2 taon. Mon aghârsot sampè' tompes ta' dâpa', jâ. Nèka ghi' ta' ongghâna. Ghi' la ongghâ yang disebut dengan mi'raj. Mi'raj nèka artèna ongghâ. Kèng mi'raj ongghâ nèka ta' ollè èghuna'aghi salaènna Kanjeng Nabi neng bâkto nèka. Dhâddhi bu'-embu' polana tao, "Oh, mi'raj artèna ongghâ." Èngghi, ca'na Tad Holil, ènte' ghi' èoddhâghina ka kè'-lakè' dhâggi' pas ngoca' ka lakèna, "Ka', pong ghi' ta' kol 12, mayu la roj-mi'roj, èko." Tako' ngoddhâghina pong mangkèn malem Jum'at, ghi. Èngghi, malem Jum'at mangkèn. Ca'na na'-kana' santrè, malem Jum'at nèka apolonga rèng lakè' bi' rèng binè' padâ bi' matè'è rèng kafir 70. Mon sakallèyan, jâ, bi'. Mon samalem du kalè. Terros 40 ghemmet rèng kafir. Mon pas sempat tello kalè samalem Jum'at, rè. 210. Mon ègenna'è pa' kalè bân sobbhuna, bânnè karo rèng kafir sè matè, makè sè lakè' kalènger, ghi. Lah, perjalanan ini Naè' Ghustè Rasulullah sampè' ka langngè' pèng pètto', sampè' Sidratil Muntaha, sampai mustawa lalu kembali lagi, itu ada yang menyatakan dengan waktu sekitar 3 jam setengah. Ini perjalanan mon èokor bân akal, makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' maso' akal. Nunju'aghi kalau Allah sudah berkehendak, manossa nèka ta' bisa èokor bân, bânnè karo nèka aslina kadhâddhiyân mangkèn sè berhubungan ghulâ bân sampèyan nèka bânnya' sè ta' maso' akal. Dhâddhi mon rèng akandhâ, "Oh iyâ, yâ, Isra Mi'raj ta' maso' akal," ta' osa bahas Isra Mi'raj. Kejadian sehari-hari itu banyak yang tak masuk, Allah dhâbu sanèka, pèrengngaghi. "Innallaha indahu ilmus sa'ah." Dhâggi' bisa ta' entar nyagowa qiraat polè. "Wa yunazzilul ghaits, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Nè dhâbuna Allah Ta'ala, ca'na rèng lambâ'. Nèka ta' maso' akal dhâri sè partama. Sè lèma' nèka mon akalla manossa ta' bisa ngokor, sè onèng karo Allah tok. Satu, "Innallaha indahu ilmus sa'ah," èsandhingnga Ghustè Allah tentang èlmona kiamat. Dâ' bâdâ sè tao kiamat? Taon 2012 sè nyama mamalorèn pas ngabâlâ, "Kiamat akan terjadi jam 12, tanggal 12, bulan 12, 2012." Kiamat burung mamalorèna bângka. Ta' ollè, Qur'an yang menyatakan, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha. Innama anta mundziru man yakhsyaha, ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa 'asyiyyatan aw duhaha." Sèra sampèyan pas ngabâlâ kiamat, è Madhurâ lambâ' tèghâ gisru, bâdâ laguna bhâreng. Rammè ro' tabrita è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Kaulâ mondhuk taon 2011 bân Kè Ahmadi nèka kèra-pèkkèran, mon pas lèndhu ongghu ghi' ta' abinè mangkana. 2015 kaulâ kalowar, pas langsung abinè. Alhamdulillah, ghempa dhibi' bân malem sampè' mangkèn. Yâ, mon bisa aghâbây lèndhu dhibi', mè' nyarè lèndhu sè laèn. Lah, kiamat tak ada yang tahu. Kèng coma manossa bisa ngabâlâ tandhâna kiamat, bâdâ tandhâna. Yang pertama, la taqumus sa'ah, kiamat tidak akan terjadi hatta yatabahan nas fil masajid. Manossa jhung-ngejjhungan è dhâlem bângon masjid, masjiddhâ jhung nyar-anyaran, kèng sè abhâjâng tadâ'. Bhendher dâ' remma, Bi'? Mon ta' bhendher, apidatoa ghulâ. Orèng, la ghulâ, masjid èbângon nèka bagus karena masuk ka ayat, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas sholata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah." Bhendher, masjid èbângon nèka dengan cara èpamakmor, bhendher. Kèng karo bânnè masjid thetto', kodhu èssè'è orèng polè. Tako' bâdâ bi' dhâbuna Kè Sattar, "Pasemma', pasemma' ka masjid, makè ta' abhâjângnga pola èkarempa'è lekka èko." Maksoddhâ, masjiddhâ paghântheng, èssèna kodhu paghântheng, pabânnya'. Mon pas masjiddhâ paghântheng, èssèna paghântheng, sè abhâjâng nèng ka pètto. Jhâ' mangkèn nèka sè ghântheng karo kèng pètto ongghulè kanto. Allahumma sholli ala Muhammad. Terro kadhâng masjid dâgâ mellas, sadhikkèran kadhibi' orèngnga ta' lem dâteng, sadhikkèran dâgâ ya, "Astaghfirullah Rabbal baraya." Polana tadâ' dâteng ya, ca' Madhurâ. Muslimin muslimat torè berjamaah sholat, ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Abhâjâng kadhibi'ân dârâjhâddhâ mon sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango'a jhuwâlân lontong. Dâgâ salbut colo' sadhikkèran. Adântè' sè abhâjângnga ta' lem dâteng, ghi. La berjamaah. Apa hebatnya sholat berjamaah? Marèna èghâbâlâ panaèng marè èbâghi, ghi. Alhamdulillah, ètemmo jhâ' cèr-cèrran èberri'i ghândhu bâddhâ. Nèka mon èabi' ta' osa toron, akemmè è attas marèna. Kaulâ lè sabulân satengnga pidato neng daerah Bhândhâng, ollè satengnga jam pidato pas èberri'i dhâng jhâi nga' nèka nè. Ènom bi' kaulâ. Alhamdulillah, bi' dhâng jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Mungkin terro peddhis mè' ta' rocèdhâ cabbhi bhâi ca'na kaulâ. La sholat berjamaah ke masjid, itu kata ulama, apa hebatnya berjamaah? Sè pertama, dârâjhâddhâ 27, ètèmbhâng bhâjâng kadhibi'. Sè nomer duwâ', mon bâdâ orèng bhâjâng berjamaah, sèttong khoso' èangghep khoso' kabbhi. Mon sèttong ètarèma, èangghep tarèma kabbhi. Ma'mum, ta' kèra toman sala abhâjâng. Anapa? Polana bâdâ sè ètoro', noro' ka imam. Anapa ghulâ bân sampèyan abhâjâng mè' nolè kalèro? Polana kadhibi', Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa' rè ghâdhâ. Mè' lopot, polana mon berjamaah, ma'mum ta' kèra sala. Makè ta' enga' sè abhâjâng pagghun bhendher, soalla noro' ka imam. Mon imamma sè sala, bu, èdemo èkambuli'i budi. Bânnya' sè mabecca', èngghi napa èngghi? Imam maca sorat pas kalèro. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla. Ayo kaloppaè. Kalla, kalla. Kalla, kalla, kalla. Pas buru polana soro kalla. Jhâ' buru imam maloppa è budi nyambit, "Kalla saufa ta'lamun." Imam nerrossaghi, "Kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun." Lah, itu caranya berjamaah. Hebatnya berjamaah di situ, mon bâdâ imam sala sè mabecce' ma'mum, ma'mum ta' kèra sala polana noro' imam. Kèng jhâ' padâ bi' dhungèng, mabecce' imam bânnè jhân bhendher jhân lotto'. Polana aghâr ghâllu, aghâr nèghu bâl-bâlan imamma bân ma'mum, akhèrra nyarè sorat sè palèng pandâ'. Apa sè palèng pandâ'? Oh, Inna a'thainakal kautsar, èko, tello' ayat. Aghâr ghâllu makè Inna atal-talan kaloppaè kèya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna apa engko'? Inna, inna. Ta' Ta' bettah majhâdhi'ân nyambit è budi. "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Dhâddhi, mon sala, pabeccè'. Iyâ, sè sala ompama kaloppaè, mon terros tadâ' sè mabeccè', jhâ' terrossaghi. Nyarè sorat laèn, bâdâ terro kadhâng cè' maksana. Polana sè makmum teppa' ka kalimat towana è budi. Akhèrra sè èobâ dâ' remma teppa' kalimat towa. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Amin. Bismillahirrahmanirrahim. "Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa, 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 illalladzina, illa, illa, illalladzina." Ca'na kalimat towana, satengnga jam, Cong, ngèla tho' naè'. Temmo dâ' iyâ tarawi dhibi' bhâi ghellâ', Cong. Illa, todus ka mattowa sè èburungngaghi, tako' èkoca' ta' tao, pèhè terrossaghi. Illa, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na mattowana, amin du kalèna, Cong, èko. Oleh karena itu, berjamaah itu luar biasa. Luar biasa. Bhâjâng nèka okoran, Bi'. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, lakè binè nèka mon terro akora, ahli berjamaah. Insyaallah ta' kèra atokaran. Makè atokara, ta' kèra abit, sè penting berjamaah. Kata siapa itu? Yang menyatakan ini adalah Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, atau yang terkenal dengan sebutan Imam Ghazali. Orèng keluarga, mon terro rukuna, biasakan sholat berjamaah. Insyaallah rukun. Ghi' lagghu pèrèng abi' pètto' rè, Ibunda jârè. Apa jhâ' ghellâ' grupna sampèyan ongghu? Sè lakè' ngoca' tello keccap, pas tello jus tambu sakalè. Jhâ' sè lakè' karo atanya'an, "Dâ' emma ana'na mè' tadâ'?" Anyabâ sè nyambidhâ, "Enjâ' kakè, Ka', engko' tho' sè ngurus, jhâ' tèghur akrèna, Ka', rèng binè'na ghu ta' malarat nembi' engko', ngandung engko', kakè karo tao mangandung tho', jhâ' karo kè ngajâgâ lè kapan arapa tèghur akora ghi' ta' ra-kora, bâ-kombâ ghi' ta' bâ-kombâ, sapowan ghi' ta' marè, Ka'. Ini masih ghi' nyosona ghi' nagi nengko', rèng binè' è dâpor jâgâ bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ, mon èpalanjhâng dâpa' mon kabellângan kèng kakè ta' mèkkèr. Rèng lakè' jiyâ karo kèng mèkkèr colo' ngetto' tako' ta' ngokos." Kiamat. Lo' ngèdhing? Empèyan ghulâ bâ' ta' ngèdhing. Ghulâ mon sajân nè'-binè' ghighir pas lèbât HP cè' ghâmpang, HP pas pajhâu. Kapan semma'? Ghâ' megghâ' lè' bâli'i polè, ko. Ta' lè' kaloppaè sè ghighir apa. Ta' nèng lajânè, jhâ' lajânè, tè. Mon èlajânè, rogi sampèyan. Èngghi, mangkana ghulâ compo' ka nè'-binè' nèka, mon nè'-binè' macem alabâna, èambuwâghi, karna mon sampè' pas atokar, sè rogi ghulâ kèdhi'. Pan èdhulit pas adhep tèmor malekko. Èdhulit polè pas napang. Ca'na pèkkèran, dâ' padâ napang ta' ngo' abinè bâjâ bhâi lambâ'. Ta' grupna sampèyan, ghi. Mangkana compo' ghulâ mon ka nè'-binè' ngoca'a macem alabâna, èambuwâghi bi' ghulâ. Èbâlâi lagghu' polè, lagghu' èbâlâi macem alabâna, ambu polè ghulâ. Dhâddhi kèdhi' jhâ' bhutowa ghulâ ghâmpang. Tinggal atanya, "Lè', nèng ngèdhâ?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "È, mon nèng ngèdhâ, ya' kacongnga ngèdhing, ko'." Karna setrum rèng lakè' bi' rèng binè' nèka lakar laèn. Allah aghâbây setrum rèng lakè' bân rèng binè' setrum mala. Rèng lakè' nèka jhâ' sakènga bhârâng nèka padâ bi' lampu è attas nè, rèng lakè'. Dâ' remma mon lampu? Lampu nèka ta' nangghing colokaghi. Ghenta girsèng ka kabellâ bângkang bhâi odi' nèka. Lampu. Mon è bundhâjâ nèka jhâ' sakènga bhârâng nèka teppa' ka setrika'an. Mon setrika'an nèka nangghing colokaghi ka adâ'. Ajâ lo' langsung panas karo anga' dhi'-dhiddhi' kan. Setrika, setrika. Setrika'an nèka nangghing colokaghi ghâllu. Anga' jân semmo panas, semmo panas, semmo panas, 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 pas cè' panas. Kèng setrika nèka mon la kadhung ollè panas, makè colokanna ècabut. Dâpa' ghân dimma ghellâ' la. Jhâ' pas nga' jiyâ sampèyan pas ètoron. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu berjamaah, ya. Insya Allah, seorang Allah diberikan rukun. Mudah-mudahan bisa jadi orang yang ahli berjamaah ka masjid. Amin. Amin. Mon bisa jhâ' bhâjângan kadhibi', makè è compo' mon bisa berjamaah. Mon bhâjâng kadhibi' nèko bânnya' gangguanna. Èngghi. È dimma sè ghi' èentarè bi' walhan, onèng walhan sampèyan. Orèng mon teppa'na sètan walhan nèka abhâjângnga takbir nèka ta' cokop sakalèyan. Allah, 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 Allahu Akbar. Ca'na sètanna, "Ta' sajâ, Kè, bâli'i polè." Èbâli'i polè. Mangkana sanèka, dhâbuna ulama, mon bâdâ sè andi' panyakèt waswas, tambhâna nèka al-ihtiyat tarkul ihtiyat. Mon waswas ta' ollè tè-ngatè. Karna mon tè-ngatè waswassa ta' kèra burung, jân waswas sampèyan. Dhâddhi bi' sètan nèka èkoto'-ètto'. Allah, Allahu Akbar. Ta' sajâ, Kè, Allah, asyhadu an la ilaha illallah. Usolli, Allah, Allah, Allah. Adzan bânnè takbir jâ. Mon cè' lanjhângnga jâ. Artèna ketika bâdâ perasaanna koto' è atè no' sah, nèka ta' osa bâli'i polè, torot apa jangan la ta'an, la sah ta' sah, sè penting la ikhtiar. Allahu Akbar. Ta' sah. Allah, Allah, Allah. Dhâddhi usahakan langsung satu kali. Yang punya waswas ghân lagghu' obâ sanèka nè. Allahu Akbar. Ta' sah jâ, ta' sah, contong jâ ta' sah. Bânnè bân colo', bân atè. La bân torot, dhigghâl makè ca'na pèkkèran macem mang-mang ta' sah terrossaghi. Nèka ca'èpon Imam Az-Zarkasi bahwa al-ihtiyat tarkul ihtiyat. Mon waswas carana nèka ta' osa tè-ngatè. Nèka tè-ngatèna rèng waswas. Mon sampèyan jân tè-ngatè jân ta' dhâddhi abhâjâng. Khèr-akhèrra mon abhâjângnga dhuhur nangghing atakbir pokol 11. Nyaman kol tong paha bhâreng bân imamma. Paham, ghi? Jelas, kalau yang waswas, mulai mangkèn, ta' osa tè-ngatè. Dhâddhi, sampèyan sarakat ghâllu, nanti sampèyan akan sembuh dengan sendirinya. Dhâddhi, mon waswas macem ta' sah, torot, la takbir, Allahu Akbar, macem korang sè èkoca', la torot, korang ta' korang, la torot. Sè penting, la kaulâ abhâjâng empa' raka'at, abhâjâng Isya empa' raka'at, Allahu Akbar. Sah ta' sah, terrossaghi. Nèka carana mon terro bârâs dhâbuna ulama. Pon, nèka yang pertama. Ada sesuatu yang bukan kawasannya manusia. Napa nèka sè èbâghi nèka? Napa nèka? Nasè'. Yèntè jhâ' pa' dhâggi' ghâllu. Nèka ta' khoso' dhâggi'. Colo' ka jhâjhân, kopèng ka ghulâ, pas dhâmma jâ. Pon la cèr-cèr jhâjhânna, ghulâ dhâggi' dâ' bhâi, ghi. Sènga' jhâ' sampè' bângal adhingghâlân solat. Torè, terros la cèr-cèr. Sanajjân odi' kaulâ bân sampèyan malarat, kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at dâ' Ghustè Allah, semma' bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfa'at, sanaos odi' ta' abit samoghâ'â berkat. Amin. Shalli wa sallim daiman. Shalli ala Ahmada wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man. Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan sehat. Amin. Ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rokon dâ' ulama cinta sarta to'at. Shalli iman ala Ahmada, shalli wa sallim da, wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man qad wahada. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Amin, Bi'. Lha iyâ, wa' du'aaghi sampèyan. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât, ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat, bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah dhâbu bâkto sakarat. Amin. Enjâ' teppa' karè ngapa sampèyan, Bi'? Ta' bettah sakalè ngamok dhâggi' ghulâ. Ta' toman orèng ghântheng ngamok sampèyan. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larot. Kalowarra erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Entapa amin. La jhâ' kèdingngaghi rèng akandhâ, jâ. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Amin polè. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibâdâ paggiyat ngèrèng, tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Ter salamet ta' amin? Allahumma sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man. Pon, nèka sè pertama. Ada hal yang sering kita bahas, aslinya sesuatu itu ranah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè biyasa èbahas kiamat. Manossa ta' onèng kiamat, tandhâna kiamat mangkèn bâdâ nisa'un kasiyatun 'ariyat, rèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abâng. Nèka. Bânnya'. Salara ta' akodhungan beddhâ' potè, anèng lè'èrra celleng. Ghibâ karo sar-pasar, ghi' ngangghuy bulu kejjhâ' pasangan. Jhâ' rèng entar ka pasar Beliga. Pas entar ka Bun Laong ngangghuy bulu kejjhâ' pasangan, lebur pana kèdep enga' sapè limusin, ghi. Itu tandanya kiamat. Di dalam kitab Abi Jamrah disebut lagi apa tandanya kiamat? Yataqarubuz zaman. Bâkto rassana sakejjhâ'. Apa jhâ' bâri' Jum'at, lagghu' la Jum'at polè. Lha, nèka tandhâna kiamat. Bâkto nèka rassana singkat. Bânnè pas bâktona jân pandâ', bânnè rassana jân tadâ', rassana jân sakonè'. Bâktona pagghun 12 jam, saarè samalem 24 jam, kèng rassana lekkas. Dan ghulâ nèka kalahiran taon 89. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 13 satengngaan, ghi. Nèka taon 99, dan ghulâ ghi' kènè' sekitar omor 10 taonan. Lakona rèng binè' termasuk rèng seppo ghulâ nèka mon ghi' lagghu nèka cè' bânnya'na. Napa'an lakona? Nabu' tengghâng. Marè nabu' tengghâng, jhâghungnga ghi' èghiling ghâllu. Marèna nèka nyarè kaju untuk sè atana'a. Terros marè nyarè kaju, ngala' jerigen otabâ balang otabâ èkkèn otabâ kalemmo' ngangko' aèng dhi somor. Marè nèka ngodhi'i tomang. Nèka mon tomangnga ta' lem èodhi'i, bherri' sandal, bherri' plastik, pagghun ta' odhi' ngala' perrèng, pas èlobângè, pas èsarèpo. Apoyya matè, mowana èbâ' bân bu tomang. Abâli polè bu tomangnga ka cèthagghâ. Marè nèka atana'. Sè ngakana kol 11. Èngghi, ghâjhu' bân lako. Sapèda, adâ' sapèda bâkto nèka sè andi' karo kalèbunna tho'. Mon kalèbunna sapèdana ètabâng bi' tè-ghutè jâ' è budina ciom bâuna ro'om èko. Èngghi, kan èngghi sanèka lambâ' ta' èngghi? TV nèka sè bâdâ karo hitam putih, akèna ghândhèng duwâ', èpettè' lè satengnga jam ghâmbhârrâ kèra nyot ka dâlem. Ta' kowat. Aghâbây PTV-an dâri cellot, antena lèntè. Ta' kèra sanèka lambâ', ta' ènggi montor-motoran kolè'èng jerruk. Pal-kapalan buku noro' bellurân compo' è bun bârâ'. Mon ta' andi' lako lebur, emma' na'-kana' ètolès ka tana. Kosong bân sokor jhung èkosot la atokar. Ajâ mon ta' andi' lako ganggu. Kèng bâkto nèka makè lako bânnya' nèka lambâ' sepèda tadâ', coba buktèyaghi, andi' bhâlâ bâdâ è konang èdâpa'è, andi' majhâdhi' bâdâ è kerrang nangka èentarè, andi' tarètan bâdâ è bellângan bisa silaturrahim bân minggu. Lakona bânnya', sepèda ta' andi', HP tadâ', kèng bân tarètan sè jhâu apolong sempat entar. Ghulâ serrèng lambâ' adhârât noro' embana. Mangkèn lako ghu bâdâ. Kaju, ta' osa bâdâ LPG. Aèng, ta' osa ngangko' èangko'aghi Kèyaè Haji Sanyo mangkèn. Ènggi. Jhâghung, ta' osa gilis. Bâdâ messinna. Lo parlowan nelpon sepèda, karo kèng ta' ngangghuy duwâ' sepèda mangkèn, andi' kabbhi. Mè' akemmè, Cong. Kèng mangkèn nèka makè lengkap. Sala bâkto rassana, padahal ta' alako. Abâ' la dhuhur, Lè'. Abâ' la asar. Padahal ta' alako. Lambâ' kalakowan bânnya' nèka sempat rèng-sabhârâng, kon emba' entar. Lha nèka mon èkèr-pèkkèr polè bi' dân ghulâ mangkèn bhendher. Hadis Rasulullah yang tertuang dalam kitab Abi Jamrah, salah satu ciri kiamat itu waktu itu terasa dekat. Samènggu nèka rassana sakejjhâ'. Faktorra napa bâkto nèka ècabut barokana? Bhâjâng ènthèngè kalako. Sampèyan mon dhuhur terro abit, pan adzan langsung abhâjâng. Sè dâpa' ka asar abit. Anapa mè' lekkas asar, ta' abhâjâng, abâ' kol 3, billahi ghi' ta' abhâjâng. Ngantok billahi, nah. Oleh karena itu, manusia tidak tahu kiamat, makanya mon manossa ta' osa abahas bilâ bâktona kiamat, ta' osa tangghâli, ghi. Sè penting ciri-cirina bâdâ sebagai waspada dân ghulâ ajunan, ma'lè nambâ ketakwaan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, sè manossa nèka ta' osa bahas, ini urusan Allah. "Wa yunazzilul ghais," Allah sè matoron ojhân. Bâdâ'â manossa sè tao ka ojhân? Ta' tao. Ghulâ toman èonjhâng haul bhuju' neng daerah Terrosan, ghulâ hadir tuan rumah napa ngoca', "Tad, mangkèn ta' kèra ojhân, ghulâ ghellâ' marè ngabâlâ ka Allah Ta'ala." Sènga' Pangèran jhâ' paojhânnaghi mon ta' dâgghâ' acara marè. Ghulâ ta' bit-nyambit, ghulâ ongghâ apidato, ojhânna toron, orèngnga buru. Ghulâ ambu sè apidato. Sè la lakar la è kobhurân, pas ngoca' bi'-dhibi'ân, ta' nyangghu WhatsApp marèna, Bu. Maksod tadâ' remma, ojhân nèka ta' neng dhi' manossa. Manossa coma usaha. Dhu, tapè è TV biyasana bâdâ bâcaan, perakiraan cuaca Surabaya sore berawan, malam rintik-rintik. Itu cuma perakiraan, bhâk-tebbhâghân. Nyamana bhâk-tebbhâghân, ampo bhendher, ampo enga' lambâ' ghi' kènè' ampo bhâk-tebbhâghân. Hewan apa sè atandu'ân dâlem colo'eng? Kocèng, sala. Ya sala. Cè' lagi nebbhâk. Hewan apa sè atandu'ân dâlem colo'eng? Macan, sala. Apa sè bhendher? Sè bhendher sapè, èko. È dimma sapè colo'eng atandu'? Kowa colo'eng atandu', hewan apa sè atandu'ân dâlem colo'eng? Sapè kan atandu'ân dâlem colo'eng jhuwa. Nèka bhâk-tebbhâghân. Sè lèma dhi. Padâ bi' ojhân. Nga'-kana' mangkèn sakola bhâk-tebbhâghân. Hewan apa yang paling kecil? Kuman. Salah. Yang benar apa? Semut. Loh, kok semut? Kalau kumannya kesemutan. Hewan apa yang paling kaya? Beruang. Bânnè, mon beruang makè saèbu beruang. Yang paling kaya apa hewan itu? Hewan yang paling kaya itu adalah belibis. Karena sampè' mangkèn adâ' hewan beli pesawat nè adâ'. Sè bâdâ karo belibis tok, ghi. Hewan apa yang paling bersih? Marmut. Bânnè. Apa? Hewan yang paling bersih itu adalah gajah. Loh, kok gajah? Setiap ruangan kelas ada bacaan, "Gajahlah kebersihan, gajahlah kebersihan." Apa ta' la pacangko', Bu? Cangko' sè ngapallaghi samènggu rèya. Mon ta' tarèma, iyâ, mè' ghântè bhâi. Itu namanya bak-tebakan, ya. Itu bak-tebakan. Jadi, dengan hujan manossa coma bak-tebakan. Manossa ta' tao, matoron ojhân ta' tao. Iyâ nahan ojhân ta' tao kèya. Kèng sè pentèng la usaha, ojhân ta' ojhân napa ca'na Allah. Padâ bi' carètana Kèyaè Mekkasân. Kèyaè Mekkasân toman acarèta, è Mekkasân nèko bâdâ kèyaè wâro' seppo. Rèng jâ-rajâna pas acabis, "Kèyaè, du'aaghi ka Allah Ta'ala, lagghu' mandhâr ta' ojhâna ghulâ andi' acara mantan." Dhâbuna kèyaè, "Èngghi." Lem-malem pas dijhâlâ tamoy polè, "Kèyaè, ghulâ binès marè èdhâbu, tokang marè nyarè. Nyo'onnaghi ka Allah lagghu' dhâr-dhâressaghi, yâ." Ca'na jâ-rajâna mandhâr terranga, ca'na jâlâ mandhâr dhâressa, ca'na kèyaè, "Èngghi." Coma kèyaè jhâ' loros ka Allah, yakin ka Pangèran napa ca'na Allah. Ta' sibuk ongghâ ka masjid ngala' surban bhâjâng hajhât. Marèna pas du'a, "Ya Allah, napa ca'na sampèyan, ojhân èngghi ta' ojhân èngghi, Pangèran?" Lo' pas rèng-rèngnga ghulâ bân sampèyan adu'a, "Ya Allah, kalau dia bukan jodohku, jodohkanlah dia denganku. Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan denganku." Ca'na malaèkat, "Mènta maksa pampopor colong, jâ, Cong." Lah napa ca'na Pangèran? Napa ca'na manossa ta' onèng. "Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham." Allah sè tokang èssèna kandunganna manossa. Bâdâ rèng binè' ngandung, bâdâ orèng tao èssèna kandunganna? Ta' tao. Apa è dâlem mana, apa è sapolotan, apa jhânggel. Ta' tao manossa. Èngghi napa èngghi? Sampèyan karo tokang aghâbây, dhâddhina ta' tao sampèyan. Terro lakè', moddhulla binè', terro konèng, kalowara cowelleng. Mè' bisa ta' tao, urusanna Ghustè. Manossa karo bâk-nebbhâk ketto', iyâ, Bâ. Tang binè ngandung, coba, tegghuwaghi, Bâ. Ca'na kakè ana' è dâlem lakè' binè', tegghu, Cong. Mon tabung loncong lakè', na. Mon tabung bunter binè', ètegghu tabung bunter, bunter kabbhi. Ca' ghellâ' ta' tao kakè pèmpèyar sakalè. Ah, nè'-kènè' aghellâ' rèya. Arè untuk watowan ètto', neng-neng nè'-kènè' tèdung, tèdung. Sambi nemmo lèrap nè'-kènè' kèya. Arè untuk watowan ètto'. Ètegghu tabung bunter pan kalowar sala lakè' pas kembhâr, ma' lopot bâlâ jâ Allah Ta'ala, na'. Manossa tadâ' onèng manossa nèka, tak ada yang tahu tentang kandungan, lakè' napa binè', ta' tao. Manossa coma tao usaha. Usaha dâ' remma? Ca'na kètab otabâ ca'na ulama, mon terro andi' ana' lakè', carana usaha, nadhâri. Tang binè sè ngandung rèya kor ana'na ngrembi' lakè', bi' ko' ènadhârna, ènyama'na Muhammad. Lah, itu caranya. Carana aghâbây, mon terro andi' ana' lakè', ongghâ dâri kanan, toron ka kacèr, abâli ka kanan polè. Ongghuwân, mon terro andi' ana' binè', ongghâna dâri kacèr, toron ka kanan, abâli ka kacèr polè. Mon terro ta' andi' ana', ongghâ dâri kanan, toron ka kacèr, jhâ' bu-ambuwân sakalè. Jhâ' ghellâ' kakè ta' tao. Tadi kan po ka' macekka', jhâ' sampo kembhâr, Bi. Lah itu, manusia gak tahu. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manossa ta' onèng napa sè èkalakowa lagghu'. Karo bisa berusaha to, lagghu' terro ka pasara. Kèng kapan kalowar dâri roma, tapakpak dâina loka. Burung sè kadhâjâ'ân ghin ka Puskesmas Kimos bellika. Koca'na ka pasara bi' ta' iyâ, bhing tapakpak burung, na' engko' èko. Manossa ta' bisa nantowaghi. "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa ta' onèng è ka'dimma bân bilâ bâktona manossa adhingghâl om. Ta' tao. Mon pangaterro manossa nèka terro odi' ètto', kèng ta' bisa. Bâdâ bâktona bilâ ta' onèng. Sèra kaadâ' napa sampèyan sè dâ' kaadâ', ghulâ sè budiyân? Otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân, sampèyan sè adâ'ân, ghi? Manossa tadâ' onèng, ka patè nèka tadâ' onèng. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa," setiap penyakit bâdâ tambhâna. Mangkèn è Cèna bâdâ penyakit corona, jhâ' ngong-bingong. Santrè kanto bâlâmbâ' sè andi' penyakit corona nèka ta' ngong-bingong. Bâ, mon ta' bi' tel-ghâtel korang santrèna, ghi, èngghi. Karna makè ghulâ padâ mondhuk padâ acara tana' kèya. Dhâddhi mon bâdâ santrè ta' bi' poro nèka, korang essa dhâddhi santrè, berarti korang ngabit, ghi. Santrè nèko bâlâmbâ' teppanè panyakèt porona ta' bingung mangkèn. Èteppanè panyakèt buronan bingung. Teppanè buronan koca'na èko. Likulli da'in dawa, setiap penyakit nèko bâdâ tambhâna. Mon ghi' ta' bârâs, kèng lo' tageppok bân tambhâna. Dântè' bhâi bhâi ghâllu. Imma duwâ', imma bârâs otabâ matè dhâggi', yâ. Sè jelas, setiap penyakit bâdâ tamba. Bahkan penyakit yang paling dahsyat itu ada obatnya. Apa? Dzunub, dhusa. Wa dawa'udz dzunub al-istighfar. Tambâna penyakit dhusa nèka istighfar dâ' Ghustè. Bâdâ penyakit sè lebbi rajâ dâri dhusa? Tadâ'. Corona nèka karo palèng eppol matè. Jantung, kanker palèng eppol matè. Kèng mon teppa'na penyakit sè nyama dhusa, jhubâ' atè, dengki ka tatangghâ, ampo apèsowan, ampo arasanan, nèka bânnè karo matè, maso' naraka. Èngghi ongghuwân. Adâ' orèng budiyân nèka, "Mè' maso' naraka kakè, Bi'? Engko' lambâ' teppa'na corona saparo, Cong." Adâ'. Gara-gara ampo arasanan, ampo la-nyala ka tatangghâ, nèka penyakit sè palèng sara. Bahayana bânnè karo è dhunnya sampè' ka akhèrat. Bâdâ tambâna ghi', nah. Napa tambâna? Al-istighfar, astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim. Mènta'aghi sapora embu', embu' lambâ' andi' dhusa. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya. Ca'na bâ'-embâ', astaghfirullah li bâli' dâ' iyâ, astaghfirullah li bâli'. Mon bapa'na tello', embu' lambâ' alakè tello kalè. Pèsa lakè polè, lakè polè. Dâ' remma cara mènta'aghi sapora? Sebbhut nyamana. Astaghfirullah li misnaji wa misnari wa saduki. Astaghfirullah li misnari wa misnaji. Sapora tako' nyamana bâdâ sè padâ kèng conto nèka ghi. Tapè bâdâ duwâ' parkara nèka tadâ' tambâna. Napa sè partama? Al-haram, towa. Towa nèka tadâ' tambâna. Mon la omor 90, makè ngangghun seragam SD, pagghun ngol-ngol. Pasang gigi palsu, kembali muda lagi. Èngghi kèng ta' nèng pangèkè' tettel neng ghi' konè'è. Mon la omor 80, pagghun kèro. Adhu, mon ghi' omor 25, ta' nèng cècèr dhi' binèna omor 30. Ghi' lagghu lè'-kellè' mosèng. Sè akabin ollè 72, kompoyya pètto'. Ana' ngandi' ana' lèma'. Bâ lakèna tèdung ka langghâr, bâ binè è dâpor. Mè' ta' apolong rapa, bâ sè tèdung, nyambit bâ lakè, "Mon la towa dâ' remma, Cong," èko. Iyâ la apolong ghâllu dhâggi' la amadâ' remma dhibi', bâ nyambit bâ binè, "Lo' bisa, Na', mon la towa kerso'." Kerso' dâ' remma, bâ iyâ ker-ker jâ ta' maso'. Ayo, mon terrossaghi, budhur yâ. Yang pertama, al-haram, itu gak ada obatnya, towa nèka ta' nèng lang-lang. Mon la bâjâna kalowar obu' potè, yâ kalowar sè potè. Mon la bâjâna kèro', kèro' ta' bisa ghi. Mon omor 17 los nèng, sala alos konèng, omor 60 haram nèng los, sala ta' konèng celleng polos, ta' bisa. Itu sudah kodrat manusia, tidak bisa dirubah. Manossa nèka ta' bisa nahan sè nyama al-haram, towa. Corona nèka bâdâ tambâna kèng ghi' ta' èpangghi. Nèng kan salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, dulu penyakit yang paling ditakut itu judam. Mangkèn obat judam atau yang disebut dengan penyakit kusta itu dibagi-bagikan gratis di puskesmas. Bâdâ tambâna, lambâ' kèng cè' adâ' tambâna judam, mangkèn bâdâ tambâna. Sè adâ' tambâna mangkèn napa? Corona, èntè' ghâllu. Karna lakar jhânjhina Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa," setiap penyakit bâdâ tambâna, karo duwâ' adâ' tambâna. Sèttong al-haram, nomer duwâ' al-maut, matè. Lha nèka adâ' tambâna. Dokter kemma sè bisa nambâi matè? Lo' bisa, jhâ' mèkè dokter matè kèya. Mè' nambâna orèng laèn, jhâ' bân dhibi' ta' rèng nambâi bân dhibi'. Lo' bisa. Oleh karena itu, yang berhubungan dengan hari kiamat, masalah hujan, masalah kandungan, apa yang akan kita lakukan di hari esok, dan mati, ini urusannya Gusti. Kèng ghulâ bân sampèyan pahadubat Isra Mi'raj ta' maso' akal, mè' ka Isra, jhâ' sè lèma' nèka ghulâ bân sampèyan ta' bisa èpèkkèr bân akal. Jhâ' u-jhâu ghâllu mèkkèr, mungkin untuk nyala'aghina Kanjeng Nabi. Kèng tor kadhâng orèng ta' senneng kabâlâ Kanjeng Nabi. Lah, Isra sendiri, Rasul setelah Isra itu memang adalah menyaring orang-orang yang beriman sebelumnya kembali lagi kepada kekafiran. Anapa? Perjalanan nggak masuk akal. Mangkana ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, kejadian ta' maso' akal. Ghulâ bân sampèyan ta' nyapo' Kanjeng Nabi, kèng andi' parcajâ bân iman è atè. Allahumma. Mala Isra nèka bi' ghulâ bân sampèyan bânnè karo sataon sakalèyan èparèngaghi asakola. Wa qabla hijratin Nabil Isra min Makkata lailan li Qudsin yudra, wa ba'da Isra'in urujul lis sama hatta ra'an Nabiyyu Rabb kallama. Maca Burdah, Burdana Al-Imam Al-Busiri, ca'na rèng kanto, Siri. Busiri. Itu aslinya Busiri. Dari mana? سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Bân minggu èbâca è masjid. Hadra'an bân acara, "يا من سريت ليلا مصاحبا جبريل." Bân acara pangajiân èbâca. Sabellum abhâjâng, "يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام." Iki bisa tantar nyangghu sebbhu. Tiap saat kita adakan Isra wal Mi'raj. Napa fungsina? Nambâi imanna ghulâ bân sampèyan. Dulu orang nggak percaya, ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, acara sampè' rajâ nga' nèka bâdâ sound system-ma, ngghi. Marabu Habib dari Surabaya, sadhâjâ padâ hadir, bâdâ korsèna. Nèka bânnè acara kènè', kèng tojjhuwânna bânnè parkara kènè', sèttong masalah iman yang diperingatkan bahwa al-imanu yazidu wa yanqus. Ghulâ bân sampèyan iman toron, ongghâ, toron, ongghâ. Tor kadhâng semangat abhâjâng, tor kadhâng tepènè sinetron, ènte' ghâllu, Bu', para' ètemmo jhâ' sè ngandung pè-apèna. Masjid ta' adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Patèlè' TV jhâ' adzan, ta' tao, ta' tao, ta' ghuppek, ta' ghuppek. Sè abhâjâng, dhâggi' pan sponsor, sponsor, gerbek-gerbek ngala' wudu, sajâdâ, yèrèt bâ' yadhâng TV-na. Orèng ngadhep bârâ', cèthak ngadhep dâjâ. Ada grupna Bunda Jer. Lah, iman itu seperti itu, kadang naik, kadang turun. Bân taon, bân bâkto, dhân ghulâ ajunan abâdâ'âghi peristiwa Isra wal Mi'raj. Ngènga'è abâ' iman sè molaè gheddur, ma'lè semangat abhâjâng, bi-lebbi masjiddhâ la ghântheng la rajâ mon bisa sholat berjamaah. Paham, ngghi? Jelas? Bhâjâng nèka ibadah lo' padâ bi' sè laèn. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Mon abhâjâng, aghâma èpamanjheng. Mon ta' abhâjâng, aghâma èparempa', karna bhâjâng nèka bhungkana aghâma. Mala ca'èpon ulama, syahadat sè lèma', rukun Islam sè lèma' nèka bâdâ è bhâjâng, syahadat bâdâ è bhâjâng, bhâjâng iyâ bâdâ è bhâjâng, jhâ' la bhâjâng. Sè nomer tello', zakat, bâdâ è bhâjâng, "Zakku anfusakum biqauli la ilaha illallah." Pasa, bâdâ è bhâjâng, mangkana mon abhâjâng nyopcop permèn ta' essa bhâjâng. Hajji, bâdâ è bhâjâng, karna al-hajju lughatan al-qasdu. Hajji nèka secara bahasa asajjhâ kabbhi bâdâ è bhâjâng, ca'èpon ulama. Mangkana mon bhâjâng ta' èkalako aghâma nèka tadâ' manossa. Bân tong-sèttongnga ibadah nèka sè ta' bisa èondur karo bhâjâng. Zakat, soghi, mustahik tadâ', dhunnya ghi' jhâu. Ollè ta' zakat, dântè' ghâllu. Hajjiyâ mangkèn, tapè bi' Saudi Arabia nèka ètotop, ta' ollè, polana bâdâ corona. Ta' ollè alangngoy ghulâ bân sampèyan. Ta' mon Syaikhona Kholil alangngoy. Syaikhona Kholil nèka tomanna bhâjâng asar, bi'. Nèka ta' nyapo amarghâna bahas èlmo. Akhèrra pas ngala' ompay sabâ' ka tasè'. Ca'èpon Imam Nawawi pas maca nèka nè, "Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah." Ompay èsabâ' ka aèng, ètompa' sampè' dâpa' ka Mekka. È Mekka asar ghi' ta' adzan. Nèka Syaikhona Kholil. Dhâddhi sè èbâca ghi' bhuru nè, "Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah." Nèka mala-malan ngambângè aèng. Pola sampèyan ngoddhiyaghi bâca 300 kalè. Sampèyan ta' parcajâ. Oddhiyaghi, ghulâ marè ngoddhiyaghi ka Banjarmasin dâpa', bi'. Saratta karo tung mellè tiket karo. Mon ta' mellè tiket ngambâng kèya pan lèpa' jhâm ngabhubbhung tabu. Hajji ditunda, pasa. Sakè', ta' osa apasa. Ghulâ ta' mampu, na', mon apasa. Iyâ ta' osa apasa, pan ta' mampu. Mon rèng towa. La ngodu'â ghu'-lagghu' kanjhung ta' mampuwân, majâr emmot langsung ta' osa apasa ghântè emmot. Ta' apa-apa. Kèng mon bhâjâng ta' ollè. Ta' ghulâ bhâjângnga manjheng ta' bisa, ta' bisa manjheng toju' bi' dâ' iyâ rèya ghi. Carana aruku', mendhâ'. Carana asojud, pamabâ'ân, ta' osa nabâng ka bâbâ, jumpalet ghi. Ta' bisa bhâjâng toju', shalla muttaji'an, tèdung mèrèng, cèthagghâ è dâjâ sokona ka lao', dâbbârâ'. Sojudda ruku', mamèrèng cèthak, sojudda pamèrèngan. Ta' bisa muttaji'an, shalla mustalqiyan, bhâjângnga ghentang, dâp tèmor, dâp bârâ', Sokona bâdâ è bârâ' dhâk kiblat, cèthagghâ bâdâ è tèmor, bhântalè. Kèng mon abhâjângnga aghentang, atotoran ghâllu ka lakèna ghi. "Ka', engko' sè aghentang rè kèng abhâjâng, Ka'." Mara arapa jhâ' dhu-budhu, Lè'. Bân jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka imanna polana ta' padâ bi' imanna Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi nèka abhâjângnga tengnga malem, Siti Aisyah nèka kan lakar rajhi abâk ngodâ, lakar bâk semmo manja. Kanjeng Nabi pan abhâjângnga tahajjud, pas aghentang è adâ'na. Kanjeng Nabi lo' duka ngallè bhâjâng tahajjud. Mon teppa' ka Kholil Yasin, pan dhâk bârâ', pas aghentang, ya langsung asojud, dâ' ruku'. Dhâddhi, abâca kotak, bi'. Èbâ' tellor adâggi' mèyan. Dhâddhi, mon aghentang ghâbâlâ ghâllu ka sè lakè', sè aghentang ko' kèng abhâjâng, Ka'. Ta' bisa sholat mustalqiyan bil aima atau bil isyarah. Kèdhâ bâtèngal, Allahu Akbar, sami Allah, bismillah, ngangghuy kèdhâ bâtèngal. Ta' bisa akèdhâp cè' sarana, bhâjâng kalabân atè. Abhâjâng bân atè ta' bisa, ya tèmès najhi konè'è matè jiyâ. Jhâ' la obu bhâi. La itu sholat, madama aqluhu tsabitan, selama otak ghânèka ghi' berfungsi, bhâjâng nèka tadâ' gugurrâ, najis kabbhi, ta' bisa asasoccè, maka ada caranya dengan sholat li hurmatil waqti. Lo' padâ bân sè laèn, sakèng pentingnga bhâjâng, mangkana untuk bhâjâng èpanggil langsung Nabi Muhammad oleh Allah untuk ibadah sèttong nè. Bi' ghulâ bân sampèyan èperingatin, èperingatin, èperingatin bân taon, bânnè kèng ta' rajâ biaya, bânnè kèng ta' lesso panitia, kèng tojjhuwânna parkara rajâ, mandhâr bisa ajâgâ sholat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bân bisa abhâjâng sholat berjamaah. Amin, Allahumma. Sehingga dân ghulâ ajunan termasuk orèng-orèng sè salamet bân dhâddhi orèng sè kèngèng ridhona Allah, salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto mungkin sè bisa èsampayaghi. Terros, ènggi. Terrossaghi sampèyan. Sampèyan ghi' kowat ngajhi sampè' kol 12 dhâggi' kowat, ghi'? Toju' sampè' kol 12. Oh, iyâ, la cè' ghuliyân toju', ghulâ toronna molèya, ghi. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, bâdâ lopot dâri sè èpadâpa', asli dân ghulâ budhu, dân ghulâ ènthèng, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng nyo'on dâ' Allah, moghâ-moghâ parèngnga salamet panjhennengngan sadhâjâ, ènggi. Bân moghâ-moghâ sareng Allah dhâddhiyâ orèng sè takwa ka Allah. Bân moghâ-moghâ dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Bân moghâ-moghâ panjhennengngan atamba'a rejhekkèna bân atamba imanna. Amin. Ngèra du'a nyo'on dâ' Allah, moghâ-moghâ parèngnga salamet, ènggi. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is syai'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghaya min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka maulana wa ilahuna qaribun mujibud da'awat wa qadil hajat wa qadil hajat wa kafil muhimmat. Ya Hayyu ya Qayyum ya Ilahana ilaha wahidan la ilaha illa anta ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma tawwama wa karama barakatan ma shallaina ala nabiyyikal karim. Hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan nuqaddimu dzalika wa hadi ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma wa atihil wasila wal fadila wal syarafa wad darajatal aliyata rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Allahumma azim ala ma qarraba dzakir ma talabuna waj'al thawabahu ziyadatan wa sila rahita sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwahi sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala baqiyati sahabati ajma'in wa sa'iril anbiya wal mursalin والملائكة المقربين والشهداء والصالحين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح الحسن والحسين رضي الله عنهما، وفاطمة الزهراء، وخديجة الكبرى، وعائشة الرضا رضي الله عنهم. ثم إلى سلطان العارفين سيدنا القطب الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني. ثم إلى سلطان العارفين سيدنا الشيخ بهاء الدين النقشبندي، ثم إلى روح العظام سيدنا الشيخ أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح الأمجد سيدنا الشيخ بهاء الدين النقشبندي، ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقدمين في الدين والعلماء العاملين، ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا عظيم السلطان، يا قائم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الخير، يا من أعطى، يا باسط الرزق، يا خافي اللطف، يا جميل الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يجهل، يا كريما لا يبخل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤن كل ضعيف، ويا مانع كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك كثير يا الله، حاجتنا إليك كثير، حاجتنا إليك كثير، وأنت أعلم بها وأنت الخبير. اللهم إني أخاف منك، نجني مما يخاف منك، أرزقنا بعينك التي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، وأنت ثقتنا وجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم سلمنا وإمامنا وديننا وعبدنا وعقولنا وأهلنا وإيانا وأرضنا من جميع المسلمين. آمين. اللهم اجعل، ya Allah, mudah-mudahan keluarga ka'dinto moga bertambah imanna, bertambah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bertambah imanna, bertambah kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Salamatan mutmainnatan waj'al syurahum amirahun min ibadikal muttaqin as-salihin. Allahumma zir man dakhala dina Sayyidina Muhammad wa man hasana ummata Sayyidina Muhammad wa ahdihim hadama Sayyidina Muhammad. Allahumma jan anhum wa amna maqasidahum alal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.